sipa-i nyan nanggroe dijajah rakyat jih. Karena terjajah, Aceh lagèe jajah jih. Indonesia, ureueng Indonesia di Pulo Jawa pih jajah cit lé pemerintah. Phon bayeue tokon. Nyang hana tabayeue listrik ikeue hana jeuet tapeudeh lampu. Meunyoe di Malaysia, 3 buleuen, 4 buleuen hana geubayeue lampu, mantong jeuet tinggai. Karena negara berkewajiban untuk memberi nafkah kepada warga negaranya. Lagèe geutanyoe peue-peue aneuk teuh na, keu talindungi aneuk teuh, ka hana talakèe péng bak aneuk teuh. Di pemerintah Indonesia hana dibisnis ngon nyan, nyang maka jih lôn peugah utak-utak rambalui dua nyan. Nampak? Jeuet rambalui, tapi meurambalui ni jeuet lé kan. Jadi peue nyang jeuet tacok hikmah di sebalik kekayaan Aceh nyan. Wajéb merdeka, wajéb pitrok awaknyan supaya geutanyoe tamanfaatkan kekayaan alam nyan, sumber daya alam nyan, general resources nyan, lat batèe kayèe batèe, mulai asoe sampai keurimeh tapajoh keudroe. Meunyoe leubeh singoh, tabi keu awak Jawa nyang gasien-gasien nyang bila-bila tiep peugléh. Tabi keureuja keu jih, tiep peugléh lubeueng, tiep peugléh jalan, tiep peugléh WC. Geutanyoe beujeuet keu raja nanggroe-droe bèk jeuet keu lamiet. Nampak? Tahôi awak Filipin, tahôi awak Vietnam, Burma, Bangla, tayue peugléh jalan geutanyoe. Tanyoe beuhi raja bacut nanggroe droe teuh. Nan kalon awak jak-jak Malaya kan. Kalon awak Malaya walaupun dipajoh Indomie rumoh, tapi hana jak sampôh broh bak jalan. Bangla ayue. Nampak? Meunan cit teungoh Aceh, man pakon lagèe nyan tapeugah, meunyoe tinggi geutanyoe na model sistem Islam. Jadi pemerataan dan keadilan nyan na di dalam lapan boh snef yang diatur di dalam Baitul Mal. Nyan jeuet geupeutrang lé Teungku Azhar untuk peukara nyan. Jadi di dalam hukum Islam hana nyang han meuteumèe rahmat, mandum meuteumèe rahmat, karena rahmat sekalian alam, rahmatan bil alamin. Jadi tanyoe hukum Islam nyan ka teruji. Sedangkan sipa-i selama 80 thon, awaknyan nanggroe pungo ipeugah nanggroe berdasarkan Pancasila, kon berdasarkan Quran. Bèk beudôh Teungku Aceh leumak that inan. Secara tidak langsung droen ka syirik. Ka neupeudua Tuhan. Nampak? Jadi deungon dijajah geutanyoe dari thon 71 sampai thon 2018, rab 47 thon dicok gas alam geutanyoe, teumasok minyeuk geutanyoe, mandum sampai detik nyoe. Nyan Andaman 1, Andaman 2 nyan ka ipeugah pipa di ho ka ipeuplueng u Jawa. Nan teupeue? Bèk lalè dayah, bèk lalè meuseujid, bèk lalè di meunasah, bèk lalè kantô, bèk lalè ngon keurimeh Jawa ju, ya. Picrok awaknyan cok dah geutanyoe, cara picrok bèk tapeugah sinoe tanyoe. Untuk jeuet adoe rezeki nyang geupeugah nyan pih ka geubeuntuk saboh keukuatan, peureulèe tadukong. Meunan cit Teungku Pang. Peureulèe dukungan. Jadi nyan nyang ka icue dum ata geutanyoe nyan hana malèe pencuri nyan. Di pencuri di gampông di Aceh nyan pih hana malèe ngon pencuri blah di laôt nyan. Takheun pancuri mantong, beuh, beda kheun lé Teungku Pancasila, bijeuet cit. Kan, takheun pancuri mantong ateueh. Oh, jih nyang gèt bak babah droeneuh peue, lôn ka mangat lôn kheun Teungku Pancasila. Sabab nyan, nyan di seumah. Jadi, uroe nyoe hana arti kaya Aceh meunyoe geutanyoe mantong ijajah lé gob. Hana arti neujak sikula panyang-panyang, neujak beuet manyang-manyang, meunyoe droe mantong jeuet keu aneuk jajahan gob. Meunan ilèe, tetap seumangat istiqamah, beujeuet tamanfaatkan keukayaan geutanyoe demi aneuk cucoe teuh, bèk sampai udép di miyueb tapak gob, demi bèk sampai udép di miyueb jajahan gob. Terima kasih keu Teungku Yuliadi nyang ka lheueh neutanyong, meunyoe hana puas, baru puas droen meunyoe ka Aceh ka merdeka. Bagaimana meunan Teungku Yuliadi? Terima kasih. Gèt, terima kasih Teungku Agam nyang hana hék-hék neupeugah teuntang peukara nyoe bak-bak kamoe-kamoe nyang dilema dalam keukuasaan nyoe. Nyang pasti jih peue nyang ka neupeugah nyan mandum-mandum nyoe ileumèe dan mandum-mandum nyoe hal nyang akan tapeubuet ukeue. Insya Allah. Gèt Teungku Rizky mungkin na neucatat bunoe seu daripada Teungku Azhar jeuet neubuka mic. Gèt, terima kasih, host. Tapi sigohlom lôn jaweueb pertanyaan dari Teungku Azhar kan, mungkin lôn tambahkan bacut tentang nyoe peue seu dari Teungku Juliadi. Jadi meuseu meunoe Teungku Juliadi, nyoe untuk simpel-simpel mantong tapeugah, ketika Aceh nyan merdeka, atawa peue nyang jeuet tapeugah untuk mengpeugah bak masyarakat atau bak bangsa teuh kiban miseu Aceh merdeka. Nyoe katakanlah Aceh merdeka. Padum boh kedutaan besar Aceh akan jipeudong di nanggroe-nanggroe nyang meudeulat, dan padum boh kedutaan nanggroe-nanggroe meudeulat nyan nyang jidong ateueh Aceh. Béklah tapeugah hal-hal untuk pekerjaan nyang strategis, tapi tingkat ureuëng miseue jih gardener mantong, pengurus taman, ka ureuëng Aceh nyang dikeureuja hinan, nyang mengurus rumah tangga di dalam, miseue katakan istana negara Aceh nyang jiduek wali negara Aceh, nyan ka ureuëng Aceh mandum. Nyan kan? Dan Aceh nyoe, kekayaan geutanyoe, contoh, di Lampulo na tom dipeudong oleh Jepang saboh perusahaan pengalengan ikan dan termasuk budidaya ikan tuna yellowfin. Tapi hana lé uroe nyoe pabrik nyan, hana aktif lé. Pakon? Karena sistem hana jeulaih. Jadi iweh awak Jepang nyan. Pakon awak Jepang nyan dipeugét pabrik pengalengan ikan di Lampulo? Karena di laôt geutanyoe Aceh nyoe cukup jai eungkôt dencis. Dan pakon dipeugét budidaya yellowfin? Karena yellowfin nyan ipajoh dencis. Ipajoh dencis, maka jih Jepang ineuk peugét ata nyan, dan miseue ka ipeugét lé Jepang budidaya daripada yellowfin nyan, nyan kon lagée tanyoe budidaya pakai keramba kon. Pakai kapai jih, kapai memang kapai keramba, enteuk jeuet neusearch keudroe bak YouTube kan. Tapi akhé jih Jepang nyan pih payah iweh. Pakon? Karena sistem hana jeulaih. Saboh teuk contoh nyang laén, KIA di Krueng Raya, Kawasan Industri Aceh. Ka ipeudong cit, tapi hana fungsi cit. Bahkan jinoe na laporan itamong bak lôn, BIN ka iduek inan, ka ipeugét kantô inan awak teuntra, BIN iduek inan. Padahal Kawasan Industri Aceh. Lom, TVS miseue na neuteupeue di Krueng Raya, tempat perakitan sepeda motor TVS. Hana lé uroe nyoe, ka jeuet keu bangunan brok inan. Nyan, karena peue? Karena sistem hana jeulaih. Sistem peue ya? Sistem negara. Negara peue ya? Negara RI kan, nyang na di Aceh kan. Hana jeulaih kan. Karena korupsi dum hinan. Engka. Lom meunoe. Tempat penggemukan sapi, tempat penggemukan leumo nyang na di Sare. Nyan, leumo kon leumo pijot tapeutamong keunan, leumo biasa-biasa mantong tapeutamong keunan untuk dipeutumbon leumo nyan, maka jih dikheun tempat penggemukan. Tapi, nyang ka teujadi peue? Leumo tumbon pijot tamong keunan. Nyan ban ukuran kiban. Karena memang korupsi di segala lini. Hanjeuet taharapkan dengan pemerintahan nyoe. Jadi, peue nyang harus talakukan untuk taselesaikan banmandum nyoe lagée pertanyaan Teungku Azhar adalah untuk tabeudôh droe teuh. Tabeudôh droe, tapeugét buet nyang jeuet tapeubuet dalam langkah-langkah nyang memang mungkin mampu tanyoe. Nyang hana mampu bék peubuet ilée, karena segala hal nyang talakukan dengan terpaksa atau dengan di luar daripada kemampuan geutanyoe nyang akan sangat-sangat menyiksa diri. Jadi lakukanlah peue nyang kira-kira mampu. Tapi dengan tanyoe bersatu, insya Allah dumpeue jeuet tapeugét karena kekuatan tanyoe ramé. Peue nyang lôn hanjeuet na jeuet bak Teungku Azhar, peue nyang Teungku Azhar hanjeuet na jeuet bak Pang. Nyan maka jih tanyoe harus bersatu. Nyoe nyang paling toe that, seubeuna jih hal-hal nyang lagée nyoe dipeutamong keupada bansa geutanyoe Aceh adalah melalui transmigrasi peunyakét-peunyakét nyan. Ipeutamong untuk keu kalangan bansa, ipeutamong transmigrasi. Miseue untuk ureuëng-ureuëng nyang ka ditamong dalam pemerintahan RI dipeutamong melalui pemerintahan nyang keudroe. Lagée budaya-budaya korupsi, budaya-budaya begal, budaya-budaya cok-cok beusoe, miseue lagée di Medan. Nyan kan budaya awak Melayu Medan hana, awak Melayu Medan gét-gét. Memang gét akai nyan cit buet-buet keturunan transmigrasi. Meunan cit di Aceh nyoe. Lagée peunyakét-peunyakét nyang ka na di Aceh nyoe nyang ka tateupeue kan, miseue tiba-tiba iteumeung aneuk bayi lam saboh kotak. Na buet ureuëng Aceh lagée nyan? Lôn yakin hana. Nyan kon buet ureuëng geutanyoe, nyan keuh nyan peunyakét nyan. Tapi bak treb-treb, bak treb-treb meunyoe tabiarkan, nyan akan menjadi virus untuk aneuk-aneuk miet geutanyoe keudroe. Ya, maka jih akhé jih jinoe jeuet takalon, bahkan aneuk-aneuk Aceh na nyang lagée-lagée nyan. Karena peue virus nyan mulai disebar, bukan hanya disebar melalui tindakan langsung dengan transmigrasi, tapi juga melalui sosial media. Sosial media, aneuk-aneuk miet jinoe dengan manyak mantong, bahkan jihantom dijak u Jawa. Lagée jancuk, anjir, anjay, lagée-lagée. Kan itamong dalam daripada doktrin-doktrin yang dilakukan, karena memang Jawaisme nyoe dilakukan melewati segala lini. Dan bahkan, miseue memang akan neusadari, jinoe miseue katakan, peue na neuteupeue bahasa ngabuburit, Miseue lôn watèe lôn manyak-manyak hana lôn teupeue bahasa ngabuburit nyan, tapi jinoe miseue takheun ngabuburit nyan, karab mandum ureueng Aceh jiteupeue, padahal hana dalam budaya geutanyoe Aceh bahasa ngabuburit nyan. Nyang keuh nyan dipeulop, dipeulop rot pemerintahan, rot sosial media, lewat baliho-baliho, lewat spanduk, segala cara pokok jih dipakai. Dan nyoe enteuk watèe karab-karab Lebaran akan tadeungoe lom bahasa-bahasa mudik miseue jih. Ya. Mudik nyan hana cit dalam kebudayaan geutanyoe Aceh. Meunyoe lôn manyak-manyak ilèe, nyang na pulang kampung lôn kheun, pulang kampung. Lagèe pendopo, kan? Pendopo, bahasa Jawa mandum nyan. Jadi pakriban untuk taselamatkan ata nyoe mandum adalah untuk tapeugöt gerakan nyang nyata. Untuk tatulak, nyoe nyang paling toe that deungon geutanyoe jinoe adalah tulak transmigrasi, karena nyan adalah virus, virus penjajah yang akan dipeulop kepada geutanyoe bansa Aceh. Nah, hal-hal nyang laén pih akan tapeubuet, bukan hana tapeubuet, tapi tanyoe tameulangkah bacut-bacut dan nyang terdekat dari tanyoe keuh nyang harus tapeubuet leubeh awal, yaitu insya Allah lheueh uroe raya nyoe, memang informasi terkait dengan kegiatan nyan hana akurat lom, tapi nyoe data teungoh tamita dengan berbagai pihak yang telah kita gerakkan untuk mengumpulkan data tersebut. Dan yang pasti that, kurang-kurang lebih 12 hari setelah Lebaran, insya Allah bangsa Aceh, rakan-rakan tuha dan muda, taharapkan untuk bergabung bersama-sama. Untuk tempat memang belum na yang terlalu direncanakan, tapi na secara garis besar hinoe bak kanto Gubernur RI nyang na di Aceh untuk tapeugah bak awaknyan. Masalah berhasil atau hana berhasil kegiatan nyan, dalam artian peue keuh setelah tapeugah kegiatan nyan akan tetap ditamong, nyan bèk piké nyan. Yang penting tanyoe tetap melawan dan akan taakumulasi mandum-mandum, karena miseue lagèe tanah wakaf Blang Padang katakan. Lagèe kasus-kasus yang lain lah, kasus bencana nasional baroe di Lakè. Kan nyan orang-orang itu kan juga tidak mendapatkan hasil sampai hari ini. Nah, tapi dari semua kejadian itu kita akumulasi. Apabila perlu, kita ajak lagi mereka untuk membuat satu gerakan yang lebih besar untuk menyuarakan semuanya sekaligus. Dan bahkan memang jika mampu, mungkin kita runtuhkan pemerintahannya. Seperti itulah kira-kira. Tapi itu memang perlu, apa namanya, langkah-langkah yang cukup jauh atau suatu gerakan yang cukup besar. Tapi dalam hal ini kami berharap di dalam gerakan yang akan dilakukan ini, aksi tolak transmigrasi di Aceh itu yang paling dekat dengan kita hari ini. Marilah bangsa Aceh, siapa pun yang memang ingin Aceh ini terbebas daripada penjajahan, langkah-langkah awal yang bisa kita lakukan adalah turut dalam aksi tersebut. Dan apabila tidak tahu harus berkoordinasi ke mana, saudara-saudara bisa berkoordinasi dengan saya atau dengan Panglemo sendiri. Mungkin demikian, Teungku Azhar, yang dapat saya sampaikan. Saya kembalikan kepada host. Jroh, terima kasih Teungku Rizky. Namun jih nyoe peue-peue nyang ka neupeugah nyan na keuh tujuan geutanyoe bersama kan. Terlepas daripada anggota mantong dit, kemungkinan geutanyoe leubeh besar cit peureulèe dukungan daripada aneuk-aneuk bangsa. Jadi nyang peureulèe lôn keuneuk peugah jinoe, dan harapan lôn keu para narasumber nyang ka na di ateueh Komal nyoe bèk lé neutreun. Nyoe Komal pih akan lôn tutup, sigohlom lôn tutup, berarti nyoe ka jeuet lôn buka closing statement, atau lôn lakèe closing statement daripada ureueng keudroe-keudroe. Bacut, Bang. Jadi, bacut. Sigohlom Bang. Jeuet, sigohlom lôn, bèk lé. Sigohlom kesempatan nyoe mengarah ke closing statement, berarti apabila na rakan-rakan nyang na hai ingin sampaikan, masih na kesempatan 2 atau 3 minit. Silakan, Teungku Rama. Ya, bacut, sigohlom mungkin untuk lé closing statement, ya. Untuk memberkati malam nyoe, malam sebagai malam Nuzulul Quran, ya. Alangkah baik jih talakèe doa bak ureueng tuha tanyoe, bacut. Bak Teungku Agam atau bak Teungku Azhar. Gèt, permintaan diterima, nyan langsung yue tapeuarah bak Teungku Azhar. Silakan Teungku Azhar, peue nyang ka geuseu lé Teungku Rama. Oh ma, nyoe teungoh lôn pajoh makanan nyoe. Enteuk tutup, ha? Oh, meunoe mantong Teungku Rama, peunutôp jih ngon doa ndeuek bak Teungku Azhar. Ya, nyoe kan lagak kan? Ya, jinoe closing statement ju berarti. Jeuet kan? Oh, ni Teungku Rama. Jeuet, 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 Bang. Lanjut. Oke, berarti nyoe ka langsung ju berarti ke para narasumber kan. Closing statement ju. Berarti lôn mulai daripada Teungku Agam ju ilée. Silakan Teungku Agam. Yo, terima kasih. Phôn lé kru seumangat, tahniah. Phôn lé syukur keu Po teu Ilahi Rabbi. Bèk tuwoe bansa Aceh, buleuen nyoe buleuen Ramadhan deungon hikmah. Buleuen suci nyoe banmandum bansa Aceh, tanyoe beuleu talheueh droe teuh, taevaluasi, óh na ka lam udép geutanyoe, peue nyang teungoh tanyoe tapeubuet dan peue cita-cita bansa Aceh. Hana laén nibak merdeka, meunyoe meunurot lôn. Solusi bansa Aceh merdeka, laén hana. Sabab nyan ka peungalaman seulama 80 thon dijajah lé Indonesia oleh sistem sekulerisme Pancasila, Marxisme Pancasila, Nasakom Pancasila, hana hase sapeue. Jadi, meunyoe na pih bansa Aceh ka meutiliek-tiliek inan, tapi ingat, supaya bèk terkesan uroe nyoe kan, nyoe lôn di samping memang nyoe close statement, tapi cukup sedih ketika ureueng lalée meuseujid. Lalée geuh, laloe geuh di meunasah. Peulom di dayah, nyoe cukup hék teuh. Nyoe contoh kan. Nyoe bèk lé tayue peumerdeka nanggroe bak ureueng nyan. Ameudeh setiap keputusan Muktamar Huda maksud, Muktamar Muna, Muktamar MPU kan ureueng-ureueng malém nyan mandum, ilôn han peugah ulama lôn. Cuma ureueng ngui ulama. Pakon han geupeugét saboh muktamar melahirkan bahwa harta wakaf Meuseujid Raya bèk kacok hai teuntra, hai gubunur. Watèe bak muktamar nyan, nyan geubahai meudeh bèk geubahai inong tueng iek lam luweue, na keunong hadih pih hana, meusiliek he bak ija pakiban, peue teupat nyan. Meunyoe memang lheueh geupeugét muktamar, lheueh geubi peuringatan hai patéh, geupeutreun santri keunan meusiuroe geuh. Padum peuribèe boh ka peukheun dayah di seluruh Aceh. Meunan cit mahasiswa. Geumupakat intelektual kampus ngon intelektual dayah, geupimpin demo, geujak bak kantô Pangdam aju, ada bak Angkatan Darat nyan cok kan. Jak, ya, peugét demo. Teubiet tawak kamoe, nyan ka tawak kah. Gohlom lahé Indonesia ka na peutanoh kamoe. Meunyoe ka lheueh kacok Aceh nyoe urusan laén lé. Nyoe masalah harta wakaf meuseujid, peue pasai ka kelola lé awak. Nyan na peue hana? Nyoe kon kheun keu teungku. Di sinan hana deuh nyan tanggong jaweueb. Seakan-akan beuet nyan ka jeuet keu mainan. Lagèe Donald Trump jak drop Presiden Nicolas Maduro u Caracas keudeh. Kan mainan jih nyan di Venezuela baroesa. Nyoe jak prang Iran pih lagèe mainan jih. Yang terjadi permusuhan memang antara kafé Yahudi nyan ngon Islam. Tapi peugah kemainan, kabeh jak poh ureueng lé si Donald Trump. Meunan cit TNI di Aceh nyan. Peue alasan i teungku nyan geubeuet karab maté geuh nyan, geutat le ka teungku maté dayah. Tetapi geubiarkan kezaliman nyan. Ilôn hana lôn teurimong kata nyan. Nyoe lakèe meu'ah kon kheun keu sidroe-droe ureueng. Tapi ingat nyoe, pakon 14 goe ka muktamar di Huda nyan, geupeubloe nan ulama lé ureueng nyan. Padahai kon ulama nyan. Soe peugah ulama, sabab hana bela Islam jih. Harta wakaf meuseujid icok iem droe. Jeuet tapeugah ulama nyan. Nyang geukheun ulama asli, geuteupeue masalah hukum Islam. Menjadi pemimpin umat, menjadi pemimpin agama, geubela dan geupeujak fisabilillah. Nyang geukheun pemimpin. Pakon dibiarkan nyan dicok i teuntra? Peue hana meurasa tanggung jaweueb dalam tentang agama? Nyan ka harta wakaf. Wakaf masjid. Nyoe kheun bahasa kasa, ubé pukoe ka peukheun gajah mantong hai geupeurupak, kiban geupeurupak Aceh Merdeka lé ureueng nyan. Tamyak jok Aceh Merdeka bak ureueng nyan. Ilap broh. Utak mindset-mindset Pancasila ada utak. Terati Jawa lah ulèe. Nyai minta-minta lom, iundang teuntra polisi lom bak acara muktamar. Tapi hantom dibahai pakiban nyan. Cukup le ka harta ureueng Aceh icue. Oke lah, Aceh ka dijajah lé awaknyan. Tetapi bèk sampai harta wakaf meuseujid icok lé awaknyan. Nampak na? Pakon hana tinggai keunong nyan? Karena merasa droe ka seunang kan? Nyoe kan nyoe tapeugah kot peudori dah na ipikir tateunak ureueng. Tu klosak. Sharing up. Nyan saboh. Karena nyan hana, Peue kheun lam bahasa gon tu kan? Innocent people ikheun. Merasa jih hana bersalah seakan-akan. Nyan ka hana tanggung jaweueb meulimong pih. Nyan dum teuntra Aceh hana ijak beuet item maté. Pakon ureuëng nyan nyang geujak beuet tiep uroe geuhafai fisabilillah, han geutem maté di jalan Allah. Inoe perbedaan Islam di Aceh uroe nyoe nyang ipeuyeh di lé gob, na teupeue. Hana yum lé bansa Aceh i luwa nanggroe pih tan yum. Bak Jawa peulom cit kai tunyok ngon gaki gara-gara ijok gaji BO. Ijok bajée putéh cap kleueng nyan. Ha, main dain thami nyang nan. Nyoe hana yum bansa Aceh lé. Mahasiswa seungab, santri seungab. Pakon seungab mahasiswa ngon santri? Karena dosen dengan teungku-teungku seumeubeuet nyan hana lé geupeurunoe jiwa dan seumangat Islam, jiwa patriotisme lagée patriotisme Hamas di Palestin. Hah? Hizbullah di Yordan. Hana ada nyan. Malée ék-ék teuh gara-gara Teungku Pancasila nyan. Ilôn na buah ulama Teungku Pancasila, tujoh keturunan Islam di Aceh dianggap Islam sekuler geutanyoe uroe nyoe. Karena Islam nyan ka anco dan dipeuanco lé sistem ideologi Pancasila. Gara-gara ceurapée padum broh nyan. Nyang meulih-meulih keunan. Nah, na malée teuh. Ubé pukoe gajah icok, harta wakaf meuseujid nyan, tapi mandum seungab. Peue hi lah nyan? Keupeue jak beuet nyan? Keupeue jak sikula maya-maya? Keupeue? Hai cah nyan. Ipa i nyan nyang ka ureuëng Aceh nyan ka lagée kaméng congek. Ka lagée kaméng mabuk keucap. Bathok bajée leuhi keudeh. Meungok, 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 meungok. Na nyang mé tungkat lom. Meunan cit nyang sôk bajée jah i kampôi. Ka lagée buet dapeuet sôk jah. Utak rasi ulée. Hantom diduek meuteujihôi. Peu keu Pangdam, peu keu Kapolda. Duek, pakon kacok nyoe, peue dasar awak kah? Thom padum lahé Indonesia. Keunjeuh kah hana maté. Karena pemerintah. Pemerintah ma nyan, nanggroe ka nanggroe ma jih nyan. Nyan tanda-tanda bahwa keuhancuran Aceh gara-gara ureuëng munafék dikeureuja saban ngon peunjajah. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, peue nyang neupeugah lé droeneuh Teungku Rizky? Ilôn lôn bi dukungan kon siribée, 1 miliar dukungan. Triliun pih jeuet. Cuma hai tatuléh nol, ya. Umumnya tatuléh nol, ya. 250 ribée kilometer pih jeuet. Tuléh keudroe, tapi hai tatuléh. Lôn bi dukungan. Karena droeneuh ureuëng po nanggroe. Droeneuh generasi penerus. Aneuk muda nyang lagée Teungku Yuna, droeneuh Mamadu, aneuk-aneuk muda empat Teungku Zia, ipak nanggroe geuduek. Deungon statement, deungon pembicaraan, pencerahan. Ureuëng droeneuh ureuëng po nanggroe. Ureuëng droeneuh keu lamiet nanggroe teuh. Jawa nyan hana hak dan hana legalitas jih jak atu-atu nanggroe geutanyoe. Nyoe ka lôn peusuwom ureuëng droeneuh. Bék jeuet keu bansa lamiet geutanyoe. Meunyoe maté, neumeujuang hana neumeujuang droeneuh maté. Meunyoe peukara maté beuh. Keutat jai ka babah kireuh idum. Peu keu teungku kon teungku, peu keu profesor kon profesor, ka habéh maté idum. Malah maté nyang bak jaroe sipa-i idum maté. Hah. Arti bak jaroe sipa-i, ibu-ibu lé sipa-i, hai lamiet sipa-i idum maté. Leubeh gét lagée maté syahid Teungku Abdullah Syafi'i. Teuhormat ruhueng dada kan itimbak lé sipa-i. Bak geubela agama, bak geubela negara, bak geubela bansa, bak geubela aneuk cucoe geuh, keubeujeukan aneuk jahai. Nyoe amanah ureuëng nyan keuh nyang tateurimong ureuëng nyoe. Kon amanah ceurapée-ceurapée bulut nyang meujai-jai krong nyang meulieh-lieh. Mieng nyang meudai theu mieng sipa-i hana meuteumé tateurimong haba nyan. Beumewah that jih ék moto nyan hanya kesenangan belaka, sesaat, munafék. Hana marwah saboh bansa nyan, walaupun jih mewah kehidupan jih, ketika jih ka jeuet keu aneuk jajahan gob. Bansa nyang paleng hina di muka bumoe nyoe, nyoe kon kheun lôn. Rudolf Adolf Hitler kheun. Saboh bansa nyang dikeureuja saban ngon peunjajah, dijajah bansa droe. Nyan keuh bansa paleng hina di muka bumoe. Bék neujak peugah mulia. Uroe nyoe cara tapeugeusé awaknyan, meuto meuneumah bék. Maté aneuk bék jak. Maté aneuk bék jak. Kalau maté mai, bah tanom keudroe. Na uroe nyoe lagée nyan peujuang, baru hebat. Nyoe meugalai peutaba kupi, pak bak putai, pak bupati, pak bak neubi rukok-rukok saboh. Nyoe ka tampa beutôi lheueh goe nyan tu. Bah iduek sidroe na. Meunyoe nyan tapeugét mantong hana payah prang di Aceh. Uroe nyoe geutreun teungku-teungku di dayah nyan, geutreun awak-awak jak sikula. Dijak reupah lé harta wakaf nyan. Ka selesai peukara Aceh nyan. Cukôp yo sipa-i nyan. Pakon sampai jeuet diatô ceurapée bulut nyang meujajah krông nyan deungon awak thuk bajée jah bak sipa-i. Karena utak hana lé marwah nyan. Utak-utak terasi Jawa dong utak. Gara-gara jih ka habéh meutem paneng bansa Aceh sampai plueng Malaya. Jadi peue nyang harôh talakukan? Uroe nyoe kesadaran nasional Aceh, kepentingan nasional Aceh, demi kepentingan negara Islam Aceh, nyan harga jamong, kon harga maté. Meunyoe harga maté nyang ikheun di sipa-i nyang kari harga maté, kadang cit boh ka maté. Maté cit kan? Utak ka maté, maté utak. Tapi meunyoe harga jamong, meunyoe habéh jamong teuh habéh maté. Nyang geukheun jiwa seumangat fisabilillah lagée moto lôn kheun sabe. Tetap seumangat istiqamah, seumangat fisabilillah, seumangat jihad, seumangat syahid. Demi amar ma'ruf nahi mungkar dan di dalam garéh neuduek peujuangan. Peurintah Allah, istiqamah, konsisten. Jadi lôn tôb, leubeh kureueng peue nyang lôn peugah nyoe, neupeumeu'ah lôn nyang hana berkenan, dan dukungan lôn keu mandum bansa Aceh, lôn sangat cinta Aceh nyan, lôn sangat cinta Islam nyan. Karena dengan Islam nyan geutanyoe tameuudeb dan tameumati, kon karena dengan Pancasila. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Barakallah. Tetap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan keuzaliman di Aceh nyan. Hanjeuet mundur. Hanjeuet mundur. Terus semangat. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jroh Teungku Agam, terima kasih. Yang pasti jih peue-peue nyang ka neupeugah daripada awai nyan na kheueh alhamdulillah ileumèe keu ulôn tuan pribadi dan mungkin kepada pendengar juga sekalian. Mungkin nyoe sigohlom lôn jok keu Teungku Rizky untuk closing, lôn sapa Burak Mila lé nyang ka geumeulangkah watèe kan. Sayang si beliau. Assalamualaikum Teungku Burak. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, neubuka mic Teungku Burak nyoe, lôn lakèe meu'ah cit Teungku Burak kan. Droeneuh ka termasuk teulat kan, karena nyoe pih ka closing statement. Tapi hana masalah, kadang na hai nyang ingin neusampaikan atau neutanyong daripada Teungku Rizky, jeuet Teungku Burak lôn bri keuseumpatan siminèt 2 minèt treuk. Meunan Teungku Burak, silakan. Cuman lôn simpulkan agak peue nyang geusampaikan lé Teungku Agam tanyoe, nyang bahwa saji uroe nyoe kader muda, geutanyoe aneuk muda Aceh, ya, peujuang Aceh uroe nyoe, nyoe ka troh hak untuk tapeudeuh, meunyoe bak lôn kira, tapeunyata droe, tapeudeuh juah droe nyang ka awai, nyang ka gadôh hana lé juah uroe nyoe bak mata musoh geutanyoe, uroe nyoe payah tapeudeuh keulai. Keu lam arti kata tamat beudé, peunyata ju bansigom Aceh uroe lheueh uroe raya nyoe, atô tanggai pajan, jak tuntut keudeh u Banda Aceh, peugah hai peukara Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe di dalam hana peue tatuntut peue laén. Nyan ban, hana peue tajak geureutok-geureutok bandera lagèe peugah haba lé Teungku Agam nyang ka u likot. Nyang peureulèe peugah hak droe teuh uroe nyoe kiban bak soe tatuntut. Meunyoe memang uroe nyoe mantong mumat bak peumeurintah Indonesia Jawa, berarti uroe nyoe na peuwakilan Indonesia Jawa sinoe di Aceh. Nyan ban, jak tuntut hak geutanyoe Aceh. Meunyoe memang tapeutimang peukara MoU nyan meunoe walaupun hana ataupun na tanggap laju, jak tuntut meunyoe han, uroe nyoe ka beudôh geutanyoe bina santri dayah, bina aneuk bansa teuh mandum, tapeunyata uroe nyoe keudeh u Banda Aceh. Reupah tanoh nyang bak sot lé geutanyoe. Cok tanoh nyang bak sot meunyoe memang peuwakilan beureukoh nyang ka geujak han glah, uroe nyoe beudôh geutanyoe, bèk peugah geutanyoe peujuang jameun. Uroe nyoe peudeuh peujuang nyang keulayi beudeuh beulagèe masa konflik beureuji. Dumna teuh ramé uroe nyoe peudeuh uroe nyoe mandum, jak keudeh bandum, tuntut lé geutanyoe bandum. Nyan ban. Nyan lé saat, na peugah, meucawa na peugah haba antara ngon jula. Meunan lé, terima kasih. Jroh Teungku Burak Amila kan, yang pasti hal nyang droeneuh sampaikan nyoe kheueh nyang teungoh kamoe gaungkan kan, terkait hal peutintèe nasib droe nyoe luar biasa cit penyampaian droeneuh kan. Kemungkinan nyoe ka geusaring dan kamoe pih nyoe ka mendapat poin penting cit dalam peukara peue nyang ka neusampaikan. Namun jih, insya Allah, lheueh uroe raya tanyoe teutap bak nyang ka lagèe neupatok droeneuh nyang namun jih nyoe peureulèe koordinasi maséng-maséng Teungku Burak kan, atau peureulèe pribadi-pribadi geutanyoe nyang tahu tentang peukara bansa nyoe. Meunan lah kira-kira Abu Burak. Silakan Teungku Rizky. Bèk lé lôn sambung. Closing statement. Lôn sambung jeuet kadang lôn tôp. Uroe nyoe tapeutanggong jaweueb ata nyan bandum, meunyoe memang uroe nyoe ipeugah droe, ka geupeugah droe panglima wilayah, panglima daerah, panglima sagoe uroe nyoe, teuntèe saja na jajaran dan na pasukan. Uroe nyoe ci peuteubiet sigoe jajaran dan pasukan. Taneu uroe nyoe peue mantong na meutanggong jaweueb sidroe panglima? Atawa hana lé. Ma uroe nyoe berbalih kepada peue na KPA. Ci peudeuh sigoe KPA nyan uroe nyoe pat banmandum. Bèk uroe nyoe gob nyang meucuca inoe nanggroe geutanyoe. 160 ribèe pajoh gaji tiep uroe lé awaknyan. Uroe nyoe ci peudeuh geutanyoe, peue jeuet geutanyoe hana tajeuet cok hak droe teuh. Ci peudeuh lé ureueng nyoe sigoe, tuntut kon taneuk poh ureueng dan kon taneuk kheun keu ureueng, kon taneuk teunak ureueng, teutapi tanyoe taneuk peunyata, taneuk tuntut hak droe teuh bak peumeurintah Indonesia Jawa paléh nyan. Nyang meunan lé saat. Kon beuhe lôn kareuna nan ku agam. Nyang bak nyoe keuseumpatan lôn peugah haba cit saat, nyoe harôh tagrak ata nyoe. Lôn neueu teuh panglima-panglima bak sigom Aceh dum. Nyang meunan lé saat. Jeulaih, jeulaih Abu Burak, seupeundapat lôn, maka dalam hal nyoe peureulèe koordinasi di antara droe deungon lôn atau ngon Teungku Rizky jeuet tamuphom berarti Abu Burak, karena kamoe na hai-hai cit nyang teungoh meupeujak nyang teuntu jih droeneuh sebagai pelaku sejarah, kamoe peureulèe pandangan cit daripada droeneuh atau ileumèe daripada droeneuh. Meunan lah kira-kira Abu Burak. Terkait ureueng-ureueng nyang ka neuseubut nyoe, mungkin meunoe ya Abu Burak kan. Alah hana meuseubut nan lôn, keubeutulan nyoe hai nan nyang saboh göt cit kan. Karena ka lôn lakab sebagai panglumo, meunan lah kira-kira. Gèt Teungku Rizky neulanjut ju bèk tegang-tegang that. Teungku Rizky, lanjut ju closing statement atau neutanggapi dari peue nyang ka Burak Mila peugah jeuet, Teungku Rizky. Atau lagèe apa nyan? Gèt, terima kasih host. Nyoe kan, lôn closing statement aju. Jika ada bangsa Aceh, maka tidak boleh tidak harus ada kepentingan bangsa Aceh atau Aceh national interest. Jika kepentingan itu tidak kita gubris atau dirusak oleh bangsa lain, maka akan rusak seluruh kepentingan perorangan daripada bangsa Aceh. Kita tidak sanggup membangun kemerdekaan Aceh jika kita tidak sekata sepakat, tidak sejalan selangkah, dan tidak sejajar sebahu. Begitupun, kita tidak sanggup memakmurkan Aceh jika kita terpecah belah, hanya peuglah pucuk droe, mementingkan diri sendiri dengan cara mencium tangan orang seberang lautan, seperti yang dilakukan oleh beberapa orang Aceh. Bukannya bisa memakmurkan Aceh, tapi malah membuat bercerai-berai karena mereka sudah menjadi kaki tangan orang seberang lautan itu untuk menjajah Aceh. Mengharap keadilan di bawah penjajahan adalah omong kosong. Bangsa lôn, bangsa Aceh, jak tajak, beudôh dong, watèe geutanyoe ka trok. Gèt, mungkin nyan mantong pang untuk menutup kehadiran lôn malam nyoe. Seperti biasa, lôn menyerukan kepada seluruh bangsa Aceh di ateueh rhueng bumoe nyoe, pemuda-pemudi, laki-laki dan perempuan, tuha dan muda, kaum-kaum intelek, akademisi, santri-santri, cendekiawan, dan lain sebagainya, untuk bersatu bersama lôn tuan dengan putra-putri Aceh nyang mantong meuseutia dalam perjuangan untuk geutanyoe mengembalikan kedaulatan dan kemerdekaan bangsa Aceh, utamanya melalui pendidikan. Dengan kita membangun kurikulum pendidikan Aceh demi melahirkan kepentingan nasional Aceh yang telah dihancurleburkan oleh ureueng-ureueng asing seberang lautan. Bersatu, merdeka, berdaulat. Demikian nyang lôn tuan jeuet sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah, nyang gèt-gèt datangnya dari Allah dan nyang brôk-brôk murni daripada droe lôn keudroe. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi himbauan kepada narasumber, sebelum rakan-rakan habéh closing statement nyoe, harap bèk na nyang teunilai kan. Meunan lah kira-kira. Gèt, langsung ju Teungku Wazir. Closing statement ju. Jroh, terima kasih Teungku dan rakan-rakan lain. Lôn saboh apresiasi cit keu rakan, Teungku Rizky Agam. Semoga sukses dalam neupeujak buet inan di dalam nanggroe. Di antara jih na kheueh rakan-rakan di sinan, nyang ka dan kiban tapeugah lagée neupeusampoe droeneuh tanyoe dan neuseubut teumasuk bandum elemen nyang na di dalam nanggroe. Lôn pih meunoe na lôn neupeugah masukan teuntang mengenai nyang ka neupeusampoe tanyoe, berarti ka teujaweueb na kheueh jawaban nyang lôn neutanyong bak droeneuh meunoe. Alhamdulillah, hana payah lôn lemparkan berarti pertanyaan lé. Tapi saboh inisiatif dari lôn, berarti saboh ide dari lôn na kheueh neuupayakan supaya peukara nyoe neukaitkan bandum elemen nyang neuseubut-seubut meunoe. Nyang inti jih na kheueh tidak menyampaikan kepada orang yang seumpama kita bermain catur kepada bak pion. Jadi setidak jih harus tasampaikan bak mesa lam elemen-elemen nyan. Jadi geutanyoe nak tateupeue dan nak teu'oh kiban respon di terhadap mesa nyoe. Atau watée geusampaikan kepada raja saboh-saboh elemen nyang sampoe bunoe. Jadi untuk neupeusesuai bila memang meusaboh lam arti kata beujampoh ka jeuet taron broh, jadi alhamdulillah neupeujak. Bila neupeujak lagée nyang ka geutakheun Pak Teungku Zia leubeh berpengalaman dalam nanggroe, lôn sendiri pih ureuëng nyang kadang merasa sedih. Nyoe lôn lakée meu'ah, tapi lam perjuangan nyoe meunyoe kheun adung nyoe Teungku Agam, hana sedih-sedih keu Teungku Agam. Tapi lam arti kata ureuëng nyoe nyan insya Allah akan berjalan. Peue nyang mantong nyang tainginkan na kheueh po daulat di bumoe Aceh keunoe na kheueh bumoe nyang geukeubah lé nèk teuh indatu nyang cukup super power luar biasa. Nah, ban. Jadi meunan mantong harapan lôn bak droeneuh Teungku Rizky. Alhamdulillah tetap semangat Bang Zia dalam nanggroe. Lakée meu'ah karena posisi droeneuh mantong lam keadaan di nanggroe keu lhée. Jadi doa lôn sabe keu ureuëng droeneuh, semoga ureuëng droeneuh sabe lam lindungan Allah dan dengan berkat buleuen 17 Ramadhan nyoe. Troh, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amin, amin, Allahumma amin. Jroh, terima kasih Teungku Wazir. Silakan Bang Zia. Langsung ju Bang Zia. Jroh, terima kasih ya. Cukup luar biasa mandum-mandum. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Seusunggoh jih perjuangan geutanyoe ureuëng Aceh, ramé nyang ka tadeungoe dan ka tateupeue saban-saban na kheueh perjuangan seunambong. Keutika tapeugah perjuangan seunambong, nyoe adalah perjuangan Islam. Hana kureueng, hana leubeh. Teutap perjuangan, tateruskan perjuangan peue nyang ka geuperjuangkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe beuna lam dada teuh. Nyoe peureulée taingat saban-saban. Dalam perjuangan, beurayeuk saba. Sabab fitnah dan keukejian akan tahadapi. Maka meuneumat, hana laén meuneumat geutanyoe na kheueh bak Al-Qur'an. Nyan peuturoe ngon Qur'an. Keutika ka tagrak saboh-saboh perjuangan, dalam makna hakikat udeb nyoe perjuangan cit. Lagée Teungku Agam peugah, adapapun ho pun tajak, tanyoe akan tahadapi keumatian. Na kheueh keumatian tanyoe keumatian nyang jroh peue hana. Nyan ending jih. Keutika tapeugah masalah Aceh, masalah hase tapeujok Allah. Tapi perjuangkanlah nyang hak. Nyan ban. Karena seusunggoh jih bak hakikat nyoe geutanyoe nyoe mandum-mandum ata di Aceh nyoe ata Allah. Maka bék tuwoe syedara meutuwah. Bék ngon emosi, bék ngon keubencian, perjuangkanlah Aceh nyoe sampai beuteudong daulat Allah i ateueh bumoe Aceh. Pajan nyan tapeujok bak Allah. Perjuangan seumampu geutanyoe. Peue nyang ka taperjuangkan, maka peukong iman lam dada. Ha, peuramé ngon peuramé syedara. Insya Allah, Aceh akan muwoe daulat keulai. Lôn sangat respect kepada ureuëng-ureuëng droeneuh dan malam nyoe ka meuturi ngon adoe lôn kira, Teungku Rizky, ya. Cukup luar biasa, cukup ceudah, taharapkan menjadi salah sidroe diplomat ulung Aceh untuk memperjuangkan Aceh pada titik yang taharapkan bersama. Insya Allah. Nah, maka uroe nyoe saban sehari kiban cara taseumike tameulakée bak Allah. Nyan ban. Useuha, ikhtiar tajalankan. Tapi hasil nyan urusan Allah, nyan bèk tuwoe cara meutuwah. Mungkin nyan nyang jeuet lôn sampaikan, gaséh sayang peulahé sama bansa. Kru seumangat bansa mulia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kru seumangat, Allahu Akbar. Silahkan Teungku Rama untuk mempersingkat waktu. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak lôn, mungkin ka lheueh geupeugah nama perjuangan Aceh nyoe akan sirna, energi-energi nyan tetap mantong na. Maka oleh nyan, lôn harapkan bak generasi muda, saboh droe, beugleh pikiran. Beujroh tameujeuet-jeuet sare keudroe-droe, bèk beungèh-beungèh. Dan tagabong lam barisan nyang beutôi-beutôi nyang jeuet keu na manfaat bagi bansa Aceh. Tareubot keumbali bansa Aceh nyan. Jroh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan Teungku Burak Amila. Nyoe lôn aduen cit, hana asing, ya. Neu-closing statement yuk. Hai peue dah closing statement. Ka lheueh tasampaikan bunoe. Meunyoe memang nyoe nyang dong hana gèt deuh lé, nyoe nyang pakai logo bintang, bendera bintang buleuen sana, Teungku Rizky, ya. Daripada Teungku Rizky. Ureuëng droeneuh na kheueh, peue na geukheun penerus bansa nyang mantong muda, nyang mantong na rakan, nyang mantong dipercaya. Nyan ban di bansa Aceh. Uroe nyoe buet peukara Aceh uroe nyoe lagèe haba tapeugah meunoe kon buet individu, kon buet keulompok, akan teutapi buet geutanyoe saban-saban uroe nyoe. Nyoe ka trok hak, mungkin lôn peugah bacut ka lheueh tamuprang baroe jih. Hék that tamuprang baroe jih ni kira ju. Treb that kamoe muprang baroe jih. Kadang-kadang watèe keuteumon bu nyan ié mata ilé lam bu, bu butok mupajôh. Kadang-kadang watèe meuheuet eungkôt kamoe ka lam laôt. Nyan ban. Jadi uroe nyoe, nyoe ka jeuet peubeudôh keulayi. Lam arti kata tiban tapeubeudôh keulayi uroe nyoe. Seumangat peujuangan uroe nyoe, uroe tapeudeuh maka jih, lôn sampaikan bunoe. Ubena ureuëng geutanyoe nyang mantong udeb, gohlom syahid watèe prang baroe jih, uroe nyoe ci beudôh keulayi, uroe nyoe dong beusaban-saban ngon masyarakat. Dong beusaban-saban saban ngon mahasiswa, ngon santri dayah, ngon ulama. Peunyata droe geutanyoe, peugah hak droe geutanyoe, peubuet droe geutanyoe uroe nyoe. Hana treb that ka lheueh tapeuhara bak gob, 20 thon ka tapeuhara bak gob. Uroe nyoe peujeuet buet bak Allah Taala. Meungadu bak Allah, peugah bak Allah. Hana patut tapeugah bak manusia. Hana patut tapeugah, meulakée bak Allah. Deungon useuha Allah, deungon useuha geutanyoe, insya Allah, keumeurdekaan geubi keupada bansa geutanyoe, udeb mulia geutanyoe. Nyan ban. Nyoe lôn uroe nyoe umu ka 46. Nyang mungkin uroe teuk lagée boh bunoe cit. Kiban cara beutateumeung ngieng geutanyoe, han tateumeung eu, istilah jih, saboh keuturonan geutanyoe beutateumeung eu singoh nanggroe Aceh meumaséh. Nyan ban, gaséh ka tameupubruk-pubruk nyang ka-ka u likot. Gaséh tapeugah meunoe, gaséh tapeugah keudeh. Uroe nyoe kon masa peugah, masa peubuet. Uroe nyoe sidroe han ék tapeubuet geutanyoe. Nyan ban. Tanyoe uroe nyoe posisi di Aceh ibarat peunyampôh puréh nyang ka meusipreuk. Han ék lé tarôn meusiôn-ôn ôk pih. Tapi uroe nyoe cok puréh nyang peusaboh keulayi. Beureukat keulayi. Soe nyang beureukat mungken ureuëng droeneuh nyang beureukat ata nyan. Nyan ban. Nyang keu meunan bak lôn, mungken lôn lakée idin walaupun han geubi treun nyoe ka jula mungken deungon na agenda antar provinsi singoh. Nyan ban. Antar provinsi singoh lhée boh, antar kabupaten, peuet boh kabupaten singoh lôn jak, na barô lôn woe. Jadi lôn lakée idin lé saat nyoe. Meunan lé bak lôn Teungku Rizky dan rakan-rakan nyang laén. Dukungan rayeuk that bak lôn. Nyang ban. Oh, han sép ngon, pakat bak Bang Burak, pakat aneuk lôn. Pakat inong lôn. Pakat syedara lôn, mandum tabeudôh uroe nyoe. Bèk peugah nanggroe Aceh galak geutanyoe taeu nanggroe Aceh merdeka. Cara cok merdeka hana tatu'oh lom. Putoe droe deungon Allah. Lagèe abang Cia peugah. Meulakèe bak Allah. Allah Maha Pengasih. Nyang meunan mantong rakan-rakan. Terima kasih di watèe dan kesempatan. Jroh Teungku Burak Linga, Teungku Burak Amila, nyang pasti peue nyang ka neupeugah droeneuh nyan hal nyang sangat luar biasa, nyang pasti peue nyang jadi tujuan droeneuh beuseulamat bak neujak, beutroh bak nanggroe. Nyang namun jih saleuem lôn cit keu droeneuh, sehat sabe di sinan, beusabe lam lindong Allah. Jroh langsung keu Teungku Yuna, Yuna yu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn cuman ingin mengatakan bahwa sebenarnya hal-hal yang terbaru yang kita dapatkan nyan keuh yang jeuet kita usahakan demi kepentingan bangsa Aceh. Contoh jih nyang lagèe ureueng droeneuh meujak peubuet, seperti untuk menuntut tidak masuknya transmigrasi Jawa ke Aceh seperti meunan. Dan sebenarnya mantong le PR tanyoe untuk bangsa Aceh yang memang dari segi tanyoe nyoe nyang po nanggroe tapeugah, nanggroe Aceh nyoe kan kon ata Teungku Agam mantong, kon ata Teungku Rizky dan ureueng-ureueng di sinoe mantong, tapi memang ata droe nyang ureueng nonton, nyang ureueng tap-tap layeue, nyang mandum nyan ata tanyoe. Jadi, hana peureulèe ragu untuk membuat sesuatu hal yang memang penting untuk tanyoe. Karena meunyoe takalon dari bangsa luwa, tanyoe nyan, lagèe Teungku Agam peugah, tanyoe nyan nanggroe nyang sangat kaya raya, tapi tanyoe dimiskinkan, dijajah. Sebenarnya sangat-sangat banyak PR bagi tanyoe. Seandainya kita bersatu, kita bisa membuat gerakan seperti bersatu dalam segi hal ekonomi, dalam segi hal pembangunan, dalam segi hal pelestarian hutan, pelestarian alam, pelestarian adat dan budaya. Nyan sangat menguntungkan sebenarnya bagi bangsa Aceh sendiri. Jadi jinoe, peue-peue nyang na, peue-peue nyang dipeugét organisasi, kalau memang itu memang penting bagi kebangsaan Aceh, kita dukunglah, setidaknya kita dukung dan kita ikuti dengan semangat. Jadi, nan mantong dari lôn, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Tapi saboh nyang lôn garis bawahi tanyoe adoe Yuna kan, atau Teungku Yuna. Tap-tap layeue bagian perjuangan cit nyang imiyuem. Berarti bèk yo neutap-tap layeue bak Komal nyoe. Karena pakon? Karena dengan tap-tap layeue Komal geutanyoe kong, nyan saboh perjuangan cit. Karena teungoh tabahas lam konsep perjuangan kan. Gèt, langsung yue keu Teungku Juliadi. Nyang namun jih, teurimong geunaséh keu Dek Yuna nyang pasti jih i kamoe kon lam konsep ureueng agam mantong. Ha, jadi harus na ureueng-ureueng inong cit nyang lagèe-lagèe droe geuh nyoe untuk bergerak dalam tujuan akan ukeue. Nyan hal nyang terpenting kan. Silakan Teungku Juliadi. Gèt, teurimong geunaséh host. Ilôn mungkin ureueng awam, jadi hana le nyang lôn teupeue. Jadi peusan nyoe hanya untuk pribadi, dan adapun ureueng laén nyang na ideungoe, meunyoe jeuet ikot, ikot, hana jeuet ikot, hana peue-peue. Nyang peurtama-tama, i tanyoe tapeubeutôi tauhid, agar rahmat Allah geupeutreun keupada geutanyoe, agar Aceh nyoe geubri rahmat di Allah dan geubri keubeurkahan. Tapeujiôh droe dari keusyirikan, patong-patong, gamba-gamba, dan peusan lôn keu rakan-rakan nyang na lam dayah, Neutulông meurunoe teuntang ilmu siasah, teuntang kepemimpinan dalam Islam, teuntang huköm, huköm soe nyang leubeh layak tapakèk. Adapun huköm buatan manusia ataupun huköm nyang ka geupeutreun di Allah Rabbul Alamin keupada geutanyoe mandum. Dan sigoe teuk neupeujiôh droe dari segala kesyirikan, supaya rahmat Allah geupeutreun u bumoe Aceh. Neupinah poto-poto, neupinah patong-patong, segala bentuk kesyirikan neupeujiôh droe. Nyan, kadang-kadang tanyoe harus berlepas diri dari segala kesyirikan, baik nyang tateupeue maupun nyang hana tateupeue, baik nyang ka lheueh talakukan maupun nyang gohlom talakukan. Karena salah saboh dosa nyang hana geupeuamphon lé Allah adalah dosa syirik. Jadi, harapan lôn, geutanyoe mandum tapeujiôh droe dari syirik agar geupeutreun rahmat di Allah dan akan geubri keubeurkahan di Allah dan keumbali Aceh meudaulat ateueh nan huköm neugara Islam Aceh. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kru seumangat luar biasa. Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat luar biasa. Tauhid nyoe penting. Penting keu baten geutanyoe. Maka teuleubeh bansa Aceh dan mulia bansa Aceh na kheueh bansa-bansa Aceh nyoe dilahirkan secara lahé kon dalam tauhid. Arti jih pakon? Lahé kon dalam rahim tauhid. Nyan jeulaih mulia dan teuleubeh jih bansa Aceh nyang keunyan peukara. Hana bak bansa laén kan. Ketika berbicara tentang tauhid, maka Aceh lah yang memang mulia dan teuleubeh dalam peukara hai nyoe. Ketika bansa laén kadang lahé deungon bermacam agama, tapi kalau bercerita tentang kelebihan dan kemuliaan bansa Aceh, hana laén, tetap bak saboh agama, yaitu agama Islam rahmatan lil alamin. Nyan jeulaih kan? Kemerdekaan bukanlah tanda untuk berhenti berjuang, melainkan tanda untuk berjuang lebih keras. Mari geutanyoe jaga api seumangat nyoe teutap menyala, merawat persatuan, melangkah bersama menuju Aceh yang berdaulat untuk akan ukeue beuleubeh jroh. Amin, amin ya rabbal alamin. Inoe keuh mantong pemaparan dan daripada rakan-rakan yang kemungkinan juga penyampaian daripada Komal lôn tuan nyoe, pabila memang na hai-hai nyang hana gét, nyan datang daripada lôn keudroe, pabila memang na hai-hai nyang gét, nyan na kheueh dari Allah keudroe. Jadi, apabila na memang kata-kata yang hana dapat, jadi apabila na kata-kata yang hana meukeunong daripada penyampaian-penyampaian daripada narasumber lôn atau daripada lôn keudroe, nyan lôn jaroe 12 di ateueh ulée, lôn lakée meuáh beuribée-ribée meuáh bak-bak ureuëng-ureuëng nyang ka deungoe nyoe. Jadi lôn akhiri Komal nyoe deungon nun wal qalami wa ma yasturun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét. Meunan lah. Semangat. Dia. Gét. Nyoe ka jeuet, relax, relax. Jroh, jroh. Lôn treun laju beuh. Istiqamah. Bang, teungku-teungku nyang laén beuh. Saleuem lôn tuan beuh.